Balalarım, amansızlar. Degen jónińe keldim, kelmedim. Ketip qalsam uzaq kúttim dermedim. Seni bunsha kim egledi-aw, bilmedim. Boldıń-aw óziń, kún kúttirmey kel tezirek, Gúlbalam. Úmit penen qarar jolıńa-aw kózim, kún kúttirmey kel tezirek, Gúlnara-aw. Wádelesken waqıt bar-aw kóp ótip, umıttıń ba turǵan dostıńdı kútip? Bulttan shıqqan ayday, tań shıqqan ayday júziń jarq etip, kún kúttirmey kel tezirek, Gúlnara-aw. Iman menen birge iyman keledi. Aldım. Yaqshı. Yaqshı. Házir. Usınayın janım saǵan gúldáste. Meni tuwmasań joldıńday asıq sen maǵan. Usınayın janım saǵan gúldáste. Meni bolsań jıldırımday asıq sen maǵan. Saǵan jetemeken ıshqım balası. Tek ózińseń dártlerimniń dawası. Meni májnún etken kózdiń aynası. Atqan tańlarıńdı. Meniń jigit waqtım-ey, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Kelte qurıslasıp kóshe boylap, únsiz kiyatırmız-ey, eslep qoyarsań. Janım aytshı, kiyatırsań oylap, erteń ushırasamız-ey, qay jerde, qashan? Meniń jigit waqtım-ey, seniń qız waqtıń. Meniń jigit waqtım-aw, seniń qız waqtıń. Ay, taranǵan ózbek qızları, doslıǵımız eterin-ay. Sharq urıp árwaw sútim, lashındek eldim uyıtqırdım, dáwirlep anaw sútim. Náwbahárım ǵajım ǵáziynem. Jigit bir sen Májnún talǵa súyengen, sendey jaslıq kúnlerimdi umıttım. Kúte-kúte zerigiwdi bilmegen, bosqa ketken túnlerimdi umıtpa. Kúte-kúte seni. Terektiń de jalpıraǵı sarǵayar. Bókem hám intizar saǵan. O, búlbiller sayrasa-aw, sen dep sayraǵan-aw. Gúller seniń ushın ǵumsha baylaǵan. Súmbil shashlarıńdı jelpip oynawǵanay, salqın samanda-aw hám intizar saǵan. Súmbil shashlarıńdı jelpip oynawǵanay, salqın samanda-aw hám. Assalawma áleykum. Mınaw kishkentay ekinshi bala. Atań qalay, densawlıq? Atam jumıstan shıǵa almadı ǵoy. Kelinime jawap. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Raxmet, toylarıńızda qaytsın. Ana, bir klasstıń qızları, Jumabay quda. Aw. Klastıń qızları. Mınaw kelin. Ya, ya, biziń kelin artist emes, kelin. Oń bolsın. Qızımdı. Joqarıda otırıptı, joqarıda. Awa, murındıq apası ne? Toyǵa barıp kiyatır, meniń murındıq apası. Oy, basqa toyǵa barıp kiyatır, murındıq apa mına jaqta qızınıń toyı. Qudasınıń toyı edi ǵoy, qaza túsken. Balam, barmasam ayttıń, boladı. Qızıń национальный ǵoy. Quwırshaq ǵoy meniń kelinim. Meniń kelinim. Bola bersin, oń bolsın. Násiyba bolnicada yaqshı. Qasında. Baǵda apa. Sonday bolıp qaldı. Usılay gezlese de. Amina, ne otırmaysız ba, nan awız jep ketpeysiz be? Meniń ármanım bolǵan. Aytsa, aytsa, ne beri otır. Kelip otırıńız, ana xabar. Assalawma áleykum. Jaqsı, Qudayǵa shúkir. Ózi qayaqqa ketip qaldı? Kúni menen ketip ketti. Awa, kelin. Awa. Úlken balam kelinshek. Ana, bazar, ne, bazarshılar. Bara bersin, awa. Qalaysız, apalar? Oń bolsın ózlerińizge de. Hámmege de. Áwmin, awa, qalay, amanshılıq. Awa, mına ájapam baradı. Aman bolsın. Mına ájapamlardı aparıń. Joq, ózim aparaman. Aldıma shıǵıp sizlerdi ne qılar eken dep. Tanır ma eken bul dep, ya? Asfalttan baslap shıǵıw kerek edi da ol. Jaqsılap túsirdińiz be? Awa. Áwmin. Qalaysızlar? Sizlerdiń jetisi Qudayım, sizdi bólek kúyewge, Qudayım, sizler qırıqqa shıqqanda toylarıńız bolsın. Nurqabıl aǵa, áwmin dep jiberesiz. Toy-toyǵa ulasın, Qudayım, áwmin, áwmin. Oń bola bersin. Bul qayaǵına, qızlar? Qızlar qayaǵına? Ayjamaldıń úyine. Baxıtlı, jaqsı ma, oń bola bersin. Jaqsı, shúkir, shúkir, shúkir. Awa, kiyatırman. Qalay, aman-saw ma? Jaqsı, jaqsı, shúkir. Sizge de oń bolsın, Qudayım. Áke tárep degende, awa. Raygúl. Awa, ájapası. Endi tanıytın adam, tanıytın adam bolmaǵannan keyin erkin. Házir vertolyotpen túsedi balası menen joqarı. Joqarı usı jerge túsedi. E, solay ma? Al, Erkinbay ele kelmedi me? Jolda, shegarada. Awa, shegarada. Awa, awa. O jaqqa qoyıp turma, mamasın, tuwısqanları qayaqta endi? Alma japası. Júr, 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 júr. Júr, tez, tez. Так, kamera qáne, sizde kamera. Qudayım sol, ne deymiz, sol balasınıń ústinde toylar oń bolsın. Úlken jigit bolsın, sol Qaraqalpaqstanǵa atı shıqqan bir мощный jigit bolsın. Ne qılayım, sol dasturxanlarımız tolı bolsın. Sol aǵayinlerimiz aman bolsın aldımızda, hámmemizdiń. Ne qılayım? Sol barsaq kelsek toy dep barayıq. Hámmemizdiń úyimizdiń dasturxanlar tolı, mol bolsın, Qudayım sol. Ne qılamız? Elimiz tınısh bolsın. Assalawma áleykum, jáne bir tuwısqanlarım, qalaysızlar, amansızlar ma? Al, sol elestirmey sınamaysız. Sonday quwanıshlı kúnniń sherigi bolǵanım ushın sizlerge raxmet kóp-kóp, janlarım. Kim tost aytadı? Aytıń, janlarım. Al, jáne bir-ekewin qosıp-qosıp aytıń. Ayta ǵoyıń, ayta ǵoyıń. Báhár, hámmesi oń bolsın. Áwmin, aytqanıń kelsin. Sol aldıńda Azamattıń aman bolsın. Sol búgingi sebepshi balań bol. Sol ulıń elge belgili bir azamat bolıp jetissin. Áwmin, áwmin. Sol aǵayinlerdiń arasında awızbirshilik hesh waqıtta qashpasın. Usınday barsaq kelsek jaqsı niyet toy dep barayıq. Hámmege, hámmege densawlıq, semyalarıńızǵa awızbirshilik. Sóytip oynap kúlip júre bereyik. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Meniń tuwısqanlarım, al, baslap atqan astay men sizlerge birinshi keldim sizlerge, yaqshı ma, janlarım? Raxmet, Bereket aǵa. Yaqshı, dım jaqsı, otıra beriń, shaylarıńızdı iship, ya. Yaqshı, sálem aytıń. Ya, Quday, mına oramalıń qutlı bolsın, Áwmin, aytqanıńız kelsin. Ózleriń ústinen ósip óniń. Mına ósirip atqan ul-qızlarıń ıratın usı kúyewiń menen teńdey kórip, sol baxıtlı, taxıtlı bolıp jasaǵaysań. Mına alǵan imaratıń da ózińe qutlı bolsın. Ishinde gúmbirlegen toy bolsın. Dayım hámme waqıt mına úyińe kelsek, jaqsı kúnińe keleyik. Áwmin, aytqanıńız kelsin, Qudayım, aytqanıńız kelsin. Ne deymiz? Sol amanshılıq bolsın, toy bola bersin. Áwmin. Sol toylarıńız toylarǵa ulasıp, sol toy toylap júre bereyik. Kútip atqan mına apamızǵa da raxmet. Awa, raxmet, Gúlshira apa, sizge de. Siziń úyge de toylarǵa keleyik. Apalar, qalay, jaqsı otırsız ba? Ala ǵoyıń, alıń, jaqsı. Qosıp ayta ǵoysam. Dasturxanlarıń toylarǵa jayılsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Bizler keliwge sharshamayıq, seni kútiwge sharshamayıq. Áwmin. Siziń úyińizde de toy bolsın. Áwmin. Qızlar, toydan Olar da alıp taslay ǵoyıń. Al, bular, aynanay. Al, jaqsı otırıń, apalar. Aralbaylar kóbeye bersin. Apalar, ne, sarǵayıp. Al, al, endi. Dese, konyak bolıp ketken be? Erkinbay toy berip atırıptı. Awa, uzaqtan kútken kelinin alıp, xalıqtıń pátiyasın alaman dep. Qudayım, áwmin. Dasturxanıń tolı bolǵay. Áwmin. Írısqı-nesiybeleriń mol bolǵay. Áwmin, áwmin. Kelinniń atı kim? Gúlbahar. Gúlbahar kelinim bir baxıtlı, taxlı, dáwletli, elge elewli, xalıqqa qalawlı, iybeli kelin bolǵaysań, shıraǵım. Kelinniń ayaǵınan deydi, toyshınıń tayaǵınan deydi. Raxmet saǵan, tózimli boldıń. Toydıń erte-keshi bolmadı. Mine, búgin buyırǵan kúni toy berip atırsızlar. Toyıń qutlı bolsın. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Dalada kele almay atqan adamlarımız hám kelip, bir jaqsı bolıp, toy bası bolıp, Qudayım, minekey. Alla taalanıń nesibeń seniń. Alla taala duzıń buyırsa keleseń. Ne, oǵan qapashılıqtıń keregi joq, minekey. Házir hámme tekserispek bolıp atırıptı. Awa. Qudayım, sol kúyewiń aman kelgey. Quday. Mına balań bar eken, qızıń bar eken, Qudayım, sonday baxıtlı, taxlı, dáwletli, ırısqı-nesiybeli, parasatlı kelin bolǵaysań. Jumıs isleseń, jumısıńda tabıslar bolsın, shıraǵım. Sawdager bolsań, qaltań dollarǵa tolsın. Mına toylarıń hám qutlı bolsın, Qudayım Alla. Minekey, bizler 75 degen jasqa kelatırıppız, bizlerdiń jasımızdı bersin. Áwmin, áwmin. Ele kókiregimiz jas ǵoy, sol. Mine, mına, rasında Baǵdadan qorqqanımnan keldim, áy, Baǵda qoldan ótip. Sáwle apa, ne barmadıń dep. Jası balam edi meniń. Kishkentayınıń balaları bári. Qudayım, sol ekewiń qosań menen qosa qarǵaysız. Hámme waqıtta úyińde toy bolǵay, qaraǵım. Búgin betiń ashılıp, minekey, elge júziń jarqın, ustaǵanıń altın bolıp, mine, búgin bosaǵada atlaǵan Pirim Piypatpamızdıń jolın alıp, esikke eńkeyip, Erkinbay menen Baǵdanıń úyine kelin bolıp atsań, bir iybeli, mánsaptı, insaptı kelin bolǵaysız. Mına qońsılar, alıstaǵı aǵayinnen jaqındaǵı qońsı artıq deydi. Aǵayinler, minekey, qońsılar qansha Baǵdanı уважать etse, Baǵdanıń húrmeti bolsa, sonsha kelip atır, mine, kóp, barlıq qońsı kelip atır. Barlıǵı balaların qamap ketti, kúyewlerin aldap ketti, áytewir, sol kelip atırıptı. Qudayım, sol toy toyǵa ulassın. Sen hám bizlerdiń toyımızǵa barǵaysań. Áwmin, aytqanıńız kelsin. Awa. Betiń ashılıp, sonday júziń jarqın, ustaǵanıń altın bolıp, álhamdulillah, bereketin, qulhuallam quwatın bersin. Mına qızlarımızǵa da Qudayım qanat bergey, baxıt bergey, dáwlet bergey. Awa. Sol hámme waqıtta nashardıń atı nashar, Qudayım, sol iybeli, jiybeli, sonday kúyewlerińdi sıylaytuǵın, ata-eneńdi sıylaytuǵın, sonday bir dúnya dóńgelek, qızlar. Qudayım, sol ne sıylasań, ne bizge ráhát kórsetseń, ata-enege, úyińe, kúyewińe, qostarıńa, minekey, 18 jıl tárbiyalandıń, 18 jıldan keyin kelip atsań, bul Allanıń iradası. Bolmasa erkekler nege barmaydı, ya? Otaraw. Sol, minekey, Qudayım, sol iybeli, jaqsı kelin bolıp, baxıtlı, taxlı, dáwletli bolǵaysań. Deniń saw bolǵay, waqtıń xosh bolǵay. Awa. Sol balalarıńnıń ráhátin kórgeyseń, Qudayım, balalarıń úlken oqıw pitirgey. Awa, Jaqsımurat ta, Jaqsımurat pa? Jaqsılıq. Jaqsılıq pa? Awa, Jasok dey beremiz aw. Jaqsılıq hám, Qudayım, kelin, bári jaqsı bolıp, atań hám bári tórt kóz túgel despek bolıp, jaqsı kúnleriń kóp bolsın. Usı toy basında seniń úyińniń bereketin, ırısqı-nesibesin Alla taala perishtelerge aytıp, áwmiyin dep shashqay. Hámmeniń úyinde toy bolsın. Áwmiyin. Al, jiberińiz, bolsın. Boladı, apalar, jaqsı otırıńlar. Ana, araq ishetinler bolsa baǵda, sen beremen, menen qısılıp otqan shıǵar. Al, ana, ákelin, ishiń yaqshı ma? Gúlsara. Raxmet, kewlińizge bersin. Qızımız Gúlbahar, kúyew balamız Jaqsılıq, mine, xalıqtıń pátiyasın alaman dep, dasturxan jayıp atır, toy berip atır. Qudayım, toyları oń bolsın. Awa. Sonıń menen birge ekewine úlken baxıt tileymen, Qudayım. Úlgili-shúgirli, awızbirshilikli bolsın, Qudayım. Mine, juwırıp-jortıp xızmet etip atır. Bárine de raxmet. Qudaǵayımız baǵdaǵı da raxmet. Islep atır, biyshara kókiregi menen juwırıp atır. Mine, sebep penen mına qudalar menen tanısıp atırmız, oń bola bersin, Qudayım. Ámiyin. Qudaǵaylar menen tanısıp atırmız, oń bola bersin, Qudayım. Endigi jaǵında qarım-qatnas jaqsı bolsın. Ámiyin. Mine, sol jańa Erkinbay menen quda bolıp atırmız, Qudayım, qudalıǵımız 1000 jıllıq bolsın, kúyew 100 jıllıq deydi, Qudayım. Awızbirshilikte, sıylasıqta qatnasa bereyik. Ámiyin. Mine, aǵayinler, sizlerden hámmeńizge semyasına toy bolsın, jaqsı kúnler bolsın. Jaqsı kúnlerde qatnasa bereyik. Al, Quday endi usını duwalap. Al, jaqsı, endi mine, Jumabayaǵı bir jaqsı tilekler ayttı, Qudayım, olar aǵayinler bári qabıl bolǵay, Qudayım. Sonda, sol toy berip atır, Qudayım. Toylar toyǵa ulassın. Azamatımız baxıtlı jigit bolsın, úlken azamat bolsın. Ne deymiz, mına aǵayin-tuwǵan, quda-qudaǵay, hámmeńizge densawlıq bersin Alla, dasturxanlarıńız tolı bolsın, Qudayım. Hámiyshe jaqsı niyet, quwanısh toylarda qatnasqaymız. Ámiyin. Assalawma áleykum jáne bir márte hámmeńizge de. Kamera túsirip qoyǵan. Atlardıń shabısınday, bulaqtıń aǵısınday, gilemniń naǵısınday uzaq ómir, baxıt tileymen. Ámiyin. Endi shaqaları mıń bolıp, japıraqları jayılıp, ájeleriniń jolın berip, aqlıq-shawlıq, quwlıq kórip, baxıtlı semya bolıp jetiskey. Ámiyin, aytqanıńız kelsin, ámiyin, aytqanıńız kelsin. Raxmet. Hápsimiz toy berip atırǵan eken, shańaraqlı bolıp atır eken. Toylar toyǵa ulassın, shańaraǵı biyik bolsın, hár balası úlken jigit bolsın. Ámiyin. Awa, xalıqqa qalawlı, elge elewli bala bolıp júrsin. Kúyewiń menen ekewińiz baxıtlı bolıń. Ámiyin. Ósip-óniń. Mına aǵayin-tuwǵanlar menen awızbirshilik penen qatnasıp, aspanımız ashıq bolsın, dasturxanımız tolı bolsın, awızbirshiligińiz mıqlı bolsın. Ámiyin. Awa, jaqsı jasań. Ámiyin. Baxıtlı bolıń. Ámiyin, ámiyin. Sen hám ayt. Mına balamızdıń ómir jası uzaq bolsın, baxıtlı bala bolsın. Qızıma Qudayım shańaraǵına amanlıq, densawlıq, awızbirshilik tileymen. Jumıslarına tabıs tileymen. Usı mına otırǵan aǵayin-tuwǵanlardıń hám úylerine barsaq, amanshılıqqa, densawlıqqa, mına jaqsı niyetlerinde qatnasqaymız. Hámiyshe hámmeniń dasturxanında Qudayım bereket, shańaraqlarına amanlıq, ózlerine densawlıq bergey, qızımnıń ómir jası uzaq bolǵay, bala-shaǵası menen aman bolǵay. Bizlerdey aqlıq-shawlıq súysin, solardıń jaqsı kúnlerinde otıra bereyik, kempir bolsa hám, Quda qálese. Qudayım, qızım, aylanań, baxıtlı bolǵaysań. Kúni menen jaqsı tilekler aytılıp atırıptı. Aytqanlarıń da qabıl bolsın. Qudayım, usı búgingi berip atırǵan toyıń oń bolsın. Qudayım, sol qosqanıń menen qosaǵan, Qudayım, sol qosıp atqan ul-qızıńnıń irátin teńine kórgeyseń. Qudayım, barlıq waqıtta xızmetiń Alladan qaytıp, eki jaqqa teńdey xızmet etkeyseń. Mına ata-anam dep shaqırıp, keshe qudalıq qılıp atsań, Qudayım, sol barlıǵı oń bolsın. Sol ata-anańnıń aldında aman júrgeyseń, ata-anań seniń aldıńda aman bolǵay. Qudayım, mına ósirip atırǵan aqlıqlarımızdıń shawlıqlarınan kóre bergeysiz, Qudayım. Sonday ómir jas bersin, Qudayım, bárqulla ornıńız tórden bolǵay. Sonda mına ájeler hám jaqsı tilek ayttı, jolımızdı bersin dep atır. Sonday jaqsı kúnlerde otırıw nesiybe bersin. Hámmeńizge sonday jaqsı kúnler buyıra bersin. Jaqsı. Aytqanıńız kelsin. Al, jaqsı otırıńlar. Tómenge bara bereyin onda. Qońsılar kelmedi. Házir jibermeyin daǵı. Yaq, men ash bolıp júrmen, al, esip jemeymen. Qoy, ishpey aq qoy. Men yaqshı ishemen, sizlerdiń tek tos esiteyim dep, jáne mına jaqqa ketip qalaman. Azat, jep alsayshı. Yaq, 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 házir keyin jeymiz. Toylar oń bolsın. Áwmiyin, áwmiyin, janım, áwmiyin. Bala ulı jigit bolsın. Áwmiyin. Onnan qızıqlı kúnlerinde jáne kórisiwge kele bergeymiz. Áwmiyin. Sol baxıtlı bol, dostım. Densawlıq tileymen, sol semyańa amanlıq. Áwmiyin. Usı jerde otırǵan doslarıń menen bólise bergeyseń. Áwmiyin. Sol kele bergeymiz. Áwmiyin. Kóp bolsın. Áwmiyin. Sol ushın. Áwmiyin. Aytqanıńız kelsin. Áwmiyin. Kel, kel. Kel, kel. Áwmiyin, áwmiyin. Aytqanıńız kelsin. Raxmet kóp kóp. Áwmiyin. Ayttı, kete. Áwmiyin. Aytqanıńız kelsin. Sizlerdiń jeńilsin. Toylarıńız kelsin. Toyına otırǵan ekenbiz, Qudayım baxıtlı qılsın. Uzaǵına quwantıp, balaları alǵan jigit bolıp, sol baǵdan úyine kelse toy dep keleyik. Hámmemiz ushın toyǵa jetirsin. Áwmiyin. Baxıtlı bolsın balaları. Áwmiyin. Qosıp, qosıp ayt. Ayt. Shúkirli bolsın. Densawlıqları bekkem bolsın. Jaqqa-teńge xızmetleri buyırsın. Mına súnnet bolıp atqan balamız hám baxıtlı úlken jigit bolsın. Solardıń hám qızıqların kóre bergeymiz hámmemiz. Taǵı da solardıń ıráátin kórgey. Hámmemizdi, usı otırǵanlar hámmemizdi aqlıq-shawlıqqa, solardıń toylarına jetirgey, densawlıqtıń arqasında. Qalay, jaqsı otırsız ba? Oqıwshı apa de, kameraǵa qoy. Qalay, Ulzın apa? Qalay, qalay? Janım, qalay? Jaqsı otırsız ba? Mına quda. Qalay, qalaysań, quda, amansań? Qalay, qızlar? Gúldana, jaqsı otırsız ba? Al, tost aytıp al. Al, al. Baǵda dostım, al. Toy berip atqan ekenseń, toylar oń bola bersin. Áwmiyin. Toylar toyǵa ulassın. Mına qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın. Áwmiyin. Solardan mına aqlıq kór, shawlıq súy, solardıń gúwası bolayıq. Áwmiyin. Sol shańıraǵıńa kelsek, yaqshı kúnlerge, toylarǵa keleyik. Hámiyshe dasturxanıń tolı bolsın. Sol shańıraǵıńnan hesh qashan baxıt dáwlet ketpesin. Balalarıń aldında sol aman júre ber. Áwmiyin. Usı jerde otırǵan jigit-qızlarǵa da tilegim sol, úylerge barsaq, jaqsı kúnlerge, toylarǵa barayıq, hámiyshe jaqsı kúnlerde usınday tolı dasturxan átirapında usı oynap-kúlip otırıp násip ete bersin. Usı elimiz tınısh, paraxatshılıq, suwımız mol, qırmanlarımız bálent bolsın. Aw, áli iship atırsań ba? Bir iship ber, janım. Bir ryumka alaman, yaqshı. Bir zárúrli me? Zúle, iship ber, janım. Qarap turayın. Bir jıl boldı araq ishpegen. Zúle, bir iship ber, qarap. Ya, mına qızlardan hám birew tilek aytsın. Bir az aytaman. Ya, mına qos ne qılsın, kamera. Mınaw. Kútip turıptı mına jaqta. Tez, tez. Zúle, qızlardan birew aytsın. Kelsek, jaqsı kúnlerge keleyik. Kamera turıp kútedi. Úyinde toylar kóp bola bersin, tanısqanımızdıń aldı bolsın. Quwanǵanıń aldı bol. Aw, yaq, tasqınlap ayta bersin. Ya, aytarman, turadı kamera, anaqta eki kamera, ayt, Gúlayım. Aytshı, Baxtiyar. Yaqshı toy berip atırıptı, Qudayım, sol qosalaq bayram, toylarıńız oń bolsın. Sol kelseń, shańaraǵıń usınday doslarıń menen bólisiw nesip ete bersin. Sol kórsek, jaqsı kúnde kórise bereyik. Araq-jaqın densawlıq bolsın. Shaqla ayt, keyin Iqlas aytıp jiberedi. Ayt. Kún menen jaqsı tilek aytıp atır shańaraǵıńa. Baǵda bári qabıl bolsın, baxıtlı bolsın balalarımız. Sol úbirli-shúbirli bolsın. Solardıń bárha quwanıshlı kúnlerinde júre bergeymiz xızmette. Usı jerde otırǵan hámme jigit-qızlardıń hámmemiz kóz kórek tanıspız ǵoy. Shańaraǵıńızda toylar bolsın. Toydan toyǵa júre bergeymiz, densawlıq bolsın, jumıslarıńızda tabıslar. Al, Rana, Gúlistan, Ulzada, Gúlchehra aytıp jiberiń. Al, kim? Jigitimiz keleshekte bir úlken atı shıqqan jigit bolsın. Áwmiyin. Toylar kóp bola bersin. Hámmeniń shańaraqlarıńızǵa tınıshlıq, amanlıq. Raxmet. Bekkem densawlıq. Kimniń úyine barsaq, sol jaqsı kúnlerge toy-tamashalar bolar. Áwmiyin. Batıl adam eken, Rana, Gúlistan, Ulzada. Aytıp jiber, Dilbar janım. Oń bolsın, eki jas baxıtlı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın, ózlerine kóbeye bersin. Qudayım oylaǵan ármanlarına jete bersin. Hámmeniń úyine barsaq, jaqsı bolıp barǵaymız. Qudayım orınlarımız joytılmasın, bir-birimizge quwanıp júre bereyik. Jaslar baxıtlı bolsın, al, dostım. Mına súnnet etip atqan bala da bir úlken jigit bolsın. Qızıqların kórip júre ber deyseń. Toylarıń toylarǵa ulassın. Ulzada, dostım. Qosalaq toylar oń bolsın. Aralbaydıń jiyeni. Aw, oń bolsın. Sol, ne qılayıq, jaslar baxıtlı bolsın, sol súnnet etip atırǵan balamızǵa úlken azamat jigit bolsın. Aman-saw quwsın balaların, ájaǵam úyge. Al, Gúlshehra, aytıp ber, jan dostıma, seniń. Balam, kempirdiń balası. Ay, aytqan ediń. Ógey balam, men ózim balam, kelin. Aw, iniń dep pe. Sol kelinniń baxıtlı bolsın, balań menen kelinniń, áytewir, solardıń aldında sizler aman bolıń, ol sizlerdiń aldıńızda olar aman bolsın, áytewir, mına aqlıǵıńdı súnnet etip atsań, olar úlken bir Qaraqalpaqstanǵa belgili, ataqlı balalar bolıp jetilssin. Hámmege usınday toy tamasha, hámme waqıtta usınday tolı dasturxannıń ústinde ushırasıp, qatnasıw nesip etsin. Raxmet. Dilbar, aytıp jiber, janım, dostım, meniń klasım balasınıń qatını. Jaqsı. Úlken bir jerge, xalıqqa belgili azamat bolsın. Áytewir, nanı qalıń bolsın. Áytewir, joqarı oqıwlarǵa kirip, bir mártebeli jigit bolsın. Baxıtlı bolsın eki jas. Hámmemiz úyimizge barsaq, Qudayım, jaqsı kúnge barayıq. Jaqsı kúnge barayıq. Al, ketip qalmay otırıń, házir kelemen. Mına, men ne, arqayın, gúlistan, shaxlo, Gúlayım, Zulfiya, arqayın. Zuliya, iship ber. Yaq, bárine iship ber ǵoy, Zuliya. Zuliya, iship ber. Al, burtlay ǵoy, burtlay. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Máhállem ótti dep asla ókinbe. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Sharshaǵanda otırıp al demindi, elewishke jiberip al kelindi. Qosıq aytıp tarqatıp al sherińdi. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Qosıq aytıp tarqatıp al sherińdi. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Márt anadan námárt perzent tuwılmas, tuwılsa da jánine jan juwılmas. Ana mehri perzentinen suwımas. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Ana mehri perzentinen suwımas. Jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Qara shashlarıńa qıraw tússe de, ayday júzlerińe ájim ense de, jaslıǵıńnıń kelmesligin bilseń de, jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Jaslıǵıńnıń kelmesligin bilseń de, jaynap ǵana turǵan, qaynap ǵana turǵan jaslıǵım bar kewlimde. Kúlip qaradıń, kúlip qaradıń, azabım janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım, janǵa jaǵarım. Bir arıw qız mıń oylarǵa saldı. jası menen qartına, búgin seniń toyıńa arnayı kelgen Qaraqalpaqstan xalqına jup sálem ber, kelinshek. Bárekella. Aw, ashpa, awa, túrte berme jan-jaǵımnan, awa, qıdıǵım bar meniń. Bárekella. Búgin, minekey, usınday ájayıp qutlı toyda hajısı menen mollası, júyrigi menen jorǵası, palwanı menen batırı, barlıq iske tatırı xızmette, aǵayinler. Sonıń menen bir qatarda biz de kelip turmız, usı shańaraqqa xızmet eteyik. Al, kelinim, aqıl-násiyatlarımdı birme-bir aytıp baslay bereyin. Bárekella. Al, kelinim, qulaq sal. Sózimniń bası bismilla, sózimniń bası bismilla. Musılman bolsaq túbimiz bismillasız is qılma, deydi ata-babalar. Bismilla dep sóz baslaydı adamlar. Qulaq salıp tıńlasa, kim ǵana dawısım hálsiz demeyin. Búgingi túsken kelinshektiń betin ashıp bereyin. Bárekella. Ashıńqırap ketiń. Ber, ber, ber. Elge shashayın, keshe júrgen qız ediń, búgin boldıń kelinshek. Qızıl taslap aq jawlıq, endigisin óziń bil. Kewildi búgin joyıńız, qolıńa qolıń usınǵan, qálegenine qosılıp, qutlı bolsın, kelinjan, quwanıshlı toyıńız. Aw, eke! Bárekella, mına qıs bolsa muz qatpaǵan, báhár kelse úyrek-ǵaz ǵańqıldasıp jatpaǵan. Shamalastı kelinniń keletuǵın waqtı dep, kempir menen ǵarrılar, qız-kelinshek jeńgeyler quwanısıp jatpaǵan. Iybi saqlap iyilip, búgingi túsken awılıńa jup sálem ber, kelinshek. Kórip seniń qulpı tasıńdı, húrmetleymiz mudam seniń atıńdı. Bul dúnyada áwladıń bar, marhumlar. Jáne de usı shańaraqtıń jezdesi, apası, úylengen urpaǵıń búgin yadqa alıp tur. Ruwxıń shad bolsın seniń, marhumlar. Jáne de dayı ataları bar. Kewlimjay atlı marhum úlken dayı atańızdıń ruwxlarına. Eslemegen bolar ma? Ruwxları shad bolıp, shadlanısqan olar da. Marhum jaslay ketken tuwısqanlarıńız Abbaz atlı, Tolbay atlı. Ergeni, el balanıń 5 jasına kelgeni, ataǵa qol berip bizge ergeni, insan bolıp tilimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy, insan bolıp tilimizge kirgeni, mánili, sáneli, yoshlı súnnet toy, toy bası súnnet. Atlardı aylandıra qoy, atlar, aylandıra qoy. Oho. Men aytıp alayın birinshi. Sizlerge men soraw beremen, kim men dep qolıńdı kóterip awa deysizler, yaqshı ma? Al, aǵayinler, kim apasın jaqsı kóredi? Maması araqtı kóp ishedi. Raxmet, salamat bolasız. Bala aldamaydı deydi, bárekella. Kim mektepke 5-ke oqıydı? Kimniń sok ishkisi kelip tur? Taxir, bayaǵıda apam aytatın edi, úlkeygende kim bolasań sen dep, biyshara bile almay-ám ketti-aw kim bolǵanımızdı. Úlkeygende kim bolasań? Oylanıp qaldı ǵoy mınaw. Birinshisi, a? Dene tárbiya muǵallimi. Dene tárbiya muǵallimi deydi. Dene tárbiya muǵallimi ushın ne bolıw kerek? Jaqsı sportqa, ana. Mańlay, jáne birinshisi oqımay qaldı ǵoy, jáne mına. Ne qılıw kerek? Jaqsı. Oy, oy. Jáne birinshisi oqımay qaldı. 20. 20-dan 8 alsań neshe? 20-dan 8. Tabısqan seni jayranda, kórdim, qaldım hayran-aw, máńgi jannan ayara. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen. Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Mine, Gúlbahar apamızdıń. Saz dosları atlamada qaytar. Ey, miymanlar, ushırasız. Yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen, yadıńa sala beremen, janıńa bara beremen, baxıt qusına aylanıp, basıńa qona beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Keregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Taǵı da qayta qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Taǵı da qayta qaytadan saǵan qosıqlar aytaman. Sózleri júrekti órtep, naması seni shayqaǵan. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim joq, joq, joq ele, janım, janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Salamat bolasızlar, ázizler, toylar múbárek bolsın. Jáne de mine búgingi Gúlbahar sestramızǵa mine qońsılarınıń sawǵaları bar eken, sonı tapsırıp alayıq dep atır aǵayinler. Awa, estelik ushın súwretke túsemiz odan soń. Raxmet, qońsılar, usınday mine quwanıshların bólisip atırsızlar, xızmette tik ayaqtan turıp atırsızlar. Awa, ilayım, sizlerdiń úyińizde de usınday dańǵırlaǵan, gúmbirlegen toylar bolsın, aǵayinler. Bárekella, uzaǵınan quwantqay, ilayım, mine qońsılarınıń sawǵası. Bárekella. Awa, qushaqlap súyip ala qoyıń betinen, awa. Oho. Ashpa, bári seniń podrujkalarıń bar ma deymen hámmesi, ya? Awa, ya, awa. Avtomatqa deyin tapsırıp atır ǵoy, ońlayım, atıp qoymasın-aw bir jerińizdi-aw. Bárekella. Salamat bolasızlar. Al, aǵayinler, yoshamız. Kettik, marhamat. Ájayıp qosıqlar sizler ushın boladı, aǵayinler. Jawtańdaǵan baladay, jalındaǵan janarday, júregimdi kettiń jaralay, jaralay, jaralay. Bir burılıp qaramay, mıń qubılıp baraday, átteń, súygen júrekten obalay, obalay. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha, tamasha. Búgin meniń kóńil kúyim tamasha. Tur boyıńa seniń biyiń jarasa. Kel, qarındas, kel, biyleyik ońasha. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan-ay, teńewińdi qaydan tabamay, tabamay, tabamay. Balǵa qonǵan araday, seni júrmen jaǵalay, baxıtıńdı alsań baǵalay, baǵalay, baǵalay. Sabır etseń shamalay, sıylar edim saǵan. kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janaman, janıńa bara, bara beremen. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uwlar jan adam, ózińmen qashan jolıǵam? Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubatam. Janımdı uwlar jan adam, ózińmen qashan jolıǵam? Mahabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janaman, janıńa bara, bara beremen. Mahabbat joq, joq, joq deme, janım, sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janaman, janıńa bara, bara beremen. Salamat bolasız, mine, Gúlbahardıń bárshe dosları. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim, qaldım hayran. Oy, podrugalar, qaydasızlar, yoshımız, aǵayinler, ey! Jabısqan sen jayranǵa, kórdim, qaldım hayrana. Mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan qız eli, jabısqan sen jayranǵa. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qustay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan qız eli, jabısqan sen jayranǵa. Kórdim, qaldım hayran-aw, mákkar jannan ayyara, tuwrań qulan qız eli, jabısqan sen jayranǵa. Ey, shabıs, aǵayinler! Salamat bolasız, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Marhamat, jáne de qurdası, dosları. Salamat. Arıqlarda ıǵas suwlar oqar, menge ushar, usha janzı yoqar. Daraxtlarda gullar kurtak ochar, lablardan o'pkim kelar, shunaqangi shakar. Janzi, janzi, janzira, meni ashiqim masti, masti dardar, dil, dil, dil devona. Janzi, janzi, janzira, zaytlaring jilosidan, ko'nglim to'lar soching tolasidan. Aybing seni onang chiroyli tuqqan, Janzi jonim. Shamol essa shamoldan, daryo toshsa daryodan, yomg'ir yog'sa yomg'irlardan, rashk qilaman, rashk qilaman-da. Jan Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Salamat Ziywardıń atı. Salamat Ziywar, Shamurat aǵay. Oy, berekella. Salamat bolasızlar, ázizler, mine. Oy, kórshiler, qaydasıńlar, aǵayinler, ey! Almash kórshi shıǵarayın. Oy, berekella. Oy, berekella, qurdaslar, doslar, yoshamiz, aǵayinler, ey! Aydasızlar. Salamat bolsa, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Gúlbahardıń inisiniń. 90-jıllardaǵı súwretińdi. Bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz jıllar ótti, seni kórgenim joq. Sonda da sen júregimnen orın aldıń. Ey, bir kórgennen kózlerińdi eslep qaldım. Sol bayaǵı awılıńa izlep bardım. Biraz Salamat bolasızlar, qosıqlarımızdı dawam ettiremiz. Xorazmning orasi, hamma yorning yorasi, didoring chorasi, lazgi, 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 ko'ngil bahosi lazgi, o'lmas baqosi lazgi. Omonliq nola qilsa quvondim. Feruzasi jamoli jon beradi qurbonliq. Qurbon o'g'li Rahmati, otajonning ulfati. Kulmaganni kuldir, kulmaganni kuldir. Lazgi, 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 shoir safosi lazgi, hofiz navosi lazgi. Lazgi, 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 o'lmas baqosi lazgi. Oynamasań oynalı, oynasań qız yaralı. Oynamasań oynalı, oynasań qız yaralı. Malısı joq sapalı, balası joq sapalı. Lázgi, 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 ámma halası lázgi, mumtaz anası lázgi. Lázgi, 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 awqatı janı lázgi. Lázgi, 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 málham shıpası lázgi. Al, klasslaslar, doslar. Ey! Kórdim qaldım hayran-aw, mápdar jannan ayyara, tuwrı qullan qız edi. A klass, B klass, klasslaslar, yashamasın, hey! Oy, berekella! Klasstıń bulatday qızlarınıń atınan, aǵayinler. Hey! Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Ashıqlar kóp aylanǵan, jolıqtıń sen qaylardan? Qaray ǵoysań tayarman, qaramasań oyranman. Kórdim qaldım hayran-aw, mápdar jannan ayyara, tuwrı qullan qız edi, jabısqan sen jayranma. Kórdim qaldım hayran-aw, mápdar jannan ayyara, tuwrı qullan qız edi, jabısqan sen jayrana. Al, blatnoylar qaydasıńlar, aǵayinler, ey, yashańız! Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Tawıs qusay tawlanǵan, qıyal jipsiz baylanǵan, hayran, hayran, hayranım, shólde júzgen jeyranım. Qaldım hayran-aw, mápdar jannan ayyara, tuwrı qullan qız edi, jabısqan sen jayranma. Kórdim qaldım hayran-aw, mápdar jannan ayyara, tuwrı qullan qız edi, jabısqan sen jayrana. Ey, raxmet, salamat bolasız. Meni shallar óter, kempir kúlse saqalın sıypap óter. Shallar óter kósheden, shallar óter, kempir kúlse saqalın sıypap óter. Astapurray, apurray, Gúldariyǵa-ay, mahabbattıń sonshalıq bolǵanın-ay. Astapurray, apurray, Gúldariyǵa-ay, oy, berekella, mahabbattıń sonshalıq bolǵanın-ay. Ulzada sestramnıń, ashpamnıń húrmeti ushın boladı, aǵayinler. Ey, yashańız! Ow! Esik aldı mayda tal tutı bolsın-ay, qorandaǵı sawınıń súti bolsın-ay. Oy, berekella! Toy berip sanay, berip jatqan toyları kópti bolsın-ay. Gúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Bek jatarım-ay, jek jatarım-ay, jek jat bolıp awılǵa kep jatqanım-ay. Gúmis qumǵan-ay, otta turǵan-ay, aylanayın kózińnen ashıp jumǵan-ay. Ey! Júregim quwanıshım, janım meniń, quwanıp qıynasam da seni izledim. Mahabbattıń ájayıp gúl baǵında, oy, ózińnen basqa gúldi men úzbedim. Ayday sulıw, oy, sulıwım, ayım meniń, ayım maǵan erkeleshi, janım meniń. Ómirde tek bir ózińe baylanayın, senden ózge jandı men oylamayman. Ayday sulıw, oy, sulıwım, ayım meniń, ayım maǵan erkeleshi, janım meniń. Ómirde tek bir ózińe baylanayın, senden ózge jandı men oylamayman. oylap, azatım boldım, sen turasań. Salamat bolasız, mine, Baǵda apamnıń bárshe. Seni izlep janım saǵındım. Muhabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım. Janıńa bara, bara beremen. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubadım. Janımdı uǵar janadım, ózińe qashan jolıǵam. Túsimde kórip ózińdi, júrekti kúnde jubadım. Janımdı uǵar janadım, ózińe qashan jolıǵam. Muhabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım. Janıńa bara, bara beremen. Muhabbat joq, joq, joq deme janım. Sen ushın kúyip jana beremen. Júregim shoq, shoq, shoq bolıp janım. Janıńa bara, bara beremen. Salamat bolasız, mine, Baǵda apamnıń klasslas dosı Rano Ulzada Baymurat. Salamat bolasız, bárshe klasslas. Yashańız, klasslaslar. Цыганка, я цыган, оба мы цыганы. Ты воруешь лошадей, а я ворую саней. Ты воруешь лошадей, а я ворую саней. Эх, раз, ещё раз, ещё много-много раз. Qazaǵımnıń toyları qanday ásem boladı. Эх, раз, ещё раз, ещё много-много раз. Qazaǵımnıń toyları qanday ásem boladı. Калинка моя, в саду ягода малинка, малинка моя.